Mae hon yn wythnos bwysig iawn yma ym Mrwsel, mae'r uwchgynhadledd yn digwydd. Mae hynny'n golygu bod 80 o arweinwyr o'r gwledydd gwahanol yn dod yma i gynnal trafodaethau, a tro hyn ar yr argyfwng yng Nghroeg. Dyn ni gyd wrth gwrs yn gobeithio am gytundeb sy'n nid yn unig yn mynd i sicrhau bod Groeg yn aros yn yr Ewro ac yn Ewrop, ond hefyd bod nhw yn cael cytundeb sydd yn galluogi i bobl Groeg ail-gryfhau, ail-adeiladu a'i economi nhw. Maen nhw wedi bod trwy dioddefaint ofnadw yr holl doriadau i'w cyflogau, pensiynau. Mae rhaid rhoi gobaith i'r bobl bod nhw yn gallu aros yn Ewrop a cael cefnogaeth gan gwledydd eraill yn Ewrop i newid yr economi a newid y wlad. Ond wrth gwrs hefyd bydd David Cameron yma yn cyflwyno ei cynigion dros newid, dros wella y ffordd mae Ewrop yn gweithio. Dyn ni ddim yn gwybod beth yn union bydd e'n gofyn am, ond dwi yn gwybod bod dim trafodaethau wedi cymryd lle eto, beth bynnag, gyda'r Llywodraeth Cymru neu gyda'r Cynulliad neu gyda pobl Cymru. Mae'r penderfyniad ar yr Undeb Ewropeaidd yn un tyngedfennol. Mae'n mynd i effeithio ar bob un ohono ni, ar economi Cymru hefyd. Felly dylen ni fod â llais yn y trafodaethau yma. Dyn ni gyd eisiau gweld Ewrop yn newid. Dwi wedi bod yn ymgyrchu dros hynny ers blynydde i wella'r ffordd mae Ewrop yn gweithio, ond hefyd i roi llais cryf i Gymru yn y gyfundrefn yma. Dwi eisiau gweld Cymru yn rôl llawer mwy allweddol a llawer mwy gweithgar yn Ewrop, yn y digwyddiadau yma ym Mrwsel ac yn Strasbourg bob dydd. Felly, tra bod David Cameron yn trafod beth mae fe eisiau, mae rhaid i ni hefyd fod yn dweud beth dyn ni eisiau, y ffordd dyn ni eisiau gweld Cymru yn datblygu fel partner yn Ewrop.